Isa, kaya tayo danggayan di panagyaman, da Noemi, Roland, Amiel, Kent, Ebrio, Leo, and Anthony Maglonso. Kasamet nga agyaman ti pamilya da Janet Pagaduan, ken ni Emmy Pasqua and family. Hintayin mo ti dawdawatan ti kararwa da Bartolomea Piso, ken Jose Piso Sr. Tumakder tayo. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga ubili, hintay amin idiri. Tiyaya ti Diyos sa nasudi, tuyal daw anapili. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambor ken gitara, agtukar tayag kanta, idanggay tay sala, ragragsak tay ken kuana. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Asa kumamet ken ka. Kakabsat iti dati panagdaydayaw tayo. Iraman tayo ti karkararag tayo. Ti kapya, ti pagilyan, nang runa dagiti madamang agsagsagaba iti gubat. Sapay kumata agtalina ti kapya. Ado dagiti biktima, ado dagiti mairaman. Iraman tayo pang ikararagan ni Ellen Marie Texon, ni Nelly de los Santos, Leonida Aguilar, Noel de los Reyes, Herminia de Vera, ti fast recovery ni Francisco Ontalan, kastamot ni Dr. Jose Tinong, ti special intention ti Ontalan family, kastamot ti De La Salle Health and Services Institute. Kakabsat ti Diyos awawisen na tayo nga mapan makidayaken kuana, makilanglang asiraragsak, makisango nga addaan ayat. Daytoy nga awis iso ti panagtalek, panagyan iti salinong na. Tapno maikarita ang makiranod iti daytoy na santan a panagdaydayaw, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kunatayo, agkon pesarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko, basul ko unay, iso nga agpakpakaasiak ken Santa Maria nga agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, taika kaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo
sika. Apo mga sika, mga sika. Kristo mga sika. Kristo mga sika. Kristo mga sika, mga sika. Apo mga sika, apo mga sika. Apo mga sika, mga sika. When na po mga sika. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattawa na imbag ti panak, naknakemda, ibunan nagdaka, itanuk daka pagrukpa banda ka daydaya wendaka agyaman kamken ka Kabuiti na indaklan adayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwan. Apo Diyos na ilangitan na ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiya Hesu Kristo. Bugbugto anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, Iti kangatwa, sika mangita, kadagiti basbasol ti lobo, kasyan na kami, sika mangika, kadagiti basbasol ti lobo, awatem dadaytoy arararaw mi, sika situtugaw, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos,
siksika o Apo Hesu Kristo tinasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatwa iti timpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kadita sa ganaen, tarabayan ken kuykuyugan na kamlat tatagrasyam, tapno kanayon anapasnek, ken narigta kami nga agaramid iti naimbag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti may basan na daw iti libro ni Propeta Isayas. Dito'y bantay siyon, mangisaganan to ti Apo ang manakabalin amin. Iti padaya nga agpaay kadagiti amin na nasyon dito'y lubong. Agkakaimas to ataraon ken arak ti maidasar, iti daytoy abantay. Ikatennan to ti ulep ti ladingit nga da iti ngatwen dagiti amin a nasyon. Pukawin nanto ni patay, iti agnanayon. Unasin nanto dagiti amin alwa ket ikaten nanto iti pakaibabainan. At sinagaba dagiti tattaw na, ti intero alubong. Ti Apo mismo tinagsao, inton mapasamak daytoy, kunanto ti tunggal maysa. Isu ti Diyos tayo, nagtalek tayo ken kuana ket inispal na tayo. Isu ti Apo, nagtalek tayo ken kuana ket ita, naragsak tayo. Ket napnuan tayo iti rag-o, agsipo ten salakan na tayo, salakniban na tayo ti Apo, ti bantay siyon. Ti sao ti Apo. Agtengak tu nga agnanayon iti balay ti Apo. Nagtungag na nayon iti balay ti Apo. Ti Apo ti pastor ko, adda aminen a masapul ko. Itinalang tu akaruutan, paginanaennak iti sibay dagiti natalna nga ubog iturongnak. Baro a pigsa ipay na kanya. Agtayengak tungag na nayon iti balay ti Apo. Iturongnak iti tumutop adalan, gapu itinagan na. Uray pay no aglasatak iti ingget sipnget a lugar. Jaktu agbuteng tadda ka kanyak. Kisarukot ken baston mo sa lakniban na. Agtayengak tungag na nayon iti balay ti Apo. Mangisagana ka iti padaya nga agpaay kanyak. Ti imatang dagiti kabusor ko linanaan ti ulo. Ket agliplipyas ti tasak. Agtayengak tungag na nayon iti balay ti Apo. Awan dua-dua a kumuyog to kanyak ti kinaimbag. Ken ti kinamanagayat mo bayat ti panagbiag ko. Ket agtaengak to nga agnanayon iti balay mo. Agtayengak tungag na nayon iti balay ti Apo. Ti may basa na daw ti isura ti San Pablo kadagiti taga Filipos. Amok tirik na ti makurkurangan. Amok met tirik na ti agsubsobraan. Nasursurok daytoy apalimit. Tapno iti sadinuman iti amin a tiyempo mapne kakon. Mabsugak man wen mabisinak. Aglaplapusanan nakman wen agkurkurangak. Kabaelak asangwen amin a sitwasyon, babaen ti panakabalin nga ited kanyak ni Kristo. No pay kasta, naimbag kayo unay, ta tinulungan dak kadagiti rigat ko. Ket ited to ti Diyos ko, ti amin na masapul yu, babaen tinawadwad a kinabaknang na ken Kristo Jesus. Madaydayaw kumaytag na nayon ti Diyos ken Ama tayo. Amen. Ti sao ti Apo. Agiyaman tayo ti Diyos.
Alleluia, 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 alleluia. Dayawen tay ti Apo, tinadyusan nga ayat na, itetay kenkwana, ti dayaw nga awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet ken Ipan ka. na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Gloria timipay ken ka o Apo. Nagsaon ni Jesus kadagiti pangulwen a papadi ken kadagiti panglakayen a Hudyo babaan ti pangarig. Kinunana, mayarig iti pagaryan ti langit iti maysa nga ari a nagpadaya gapo ti panagkasar ti anak na a lalaki. Imbaon na dagiti adipen na amangayab kadagiti naimbitaran ngem di da kayat ti umay. Isot gapo na anang ibaon kadagiti sabali nga adipen ket kinunana. Ibagayo kadagiti naimbitaran ana isaganan ti padayak. Napartin dagiti kalakyan abaka ken dagiti napalukmeg nga orbon abaka ket naisagana aminen a masapol. Ibagayo nga umaydan ngem saan anang ikaskaso dagiti naimbitaran napantimay sa iti talon na ti sabali iti negosyo na ken dagiti dadduma tiniliwda dagiti adipen sada pinarparigat ken pinatay ida. Gapo iti napalalo apong ti ari imbaon na dagiti soldado na ket pinatay da dagiti nang papatay kadagiti adipen na kadagiti adipen sana pinuuran iti syudad da. Sana pinuuran ti syudad da. Kalpasan na inayaban ti ari dagiti adipen na ket kenunana na isaganan ti padaya ngem saan a maikari dagiti inimbitarak in kayo nga rod kadagiti kalkalsada ket awisen nyo nga umay makidaya dagiti amin a makitayo. Napan nga rod dagiti adipen kadagiti kalkalsada inawis da amin a nasarakan da na imbagman wenno dakes ket napno ti pagbudaan kadagiti makidaya. Idi sumrek ti ari amang kita kadagiti sangaili, nakita na ti maysa a tao asaan a nagkawes iti pakidaya, sinaludsod ti ari. Gayyem apay nga immay kaditoy adi nagkawes iti pakidaya, ngem nagulimek ti lalaki. Kinunangarot ti ari kadagiti agserserbi. Rimpungen nyo daytoy a tao ket ipurwak yo iti kasipngetan. Sadyay agsangit ken agngarit ngetto. Kamaudyanan na kinunan ni Jesus, taado ti maayaban, ngem basit ti mapili. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Naimbagarabi itayo amin Apo. Anyamot ti no kumano lagi punyo. Anyamot ti nakalalagip unay nga pasamak yo iti bodaan wenno kasaran. Ita ayan mit interior sa madefine mo ti Buddha ken kasar. Ti kasar kasla kuma imay ka nagkasar diti simbaan uno ijay munisipyo kunada uno ijay kapilya ti sa dinuman nga kapilya kasar de ti kasar no adda Buddha na kunana adda pakan nya adda Buddha na kayat nga sawon adda pasala na adda pakan
Kada tayo mo taga, intay makikasar. Datayon ti baba, kasar Buda may maysa. Kasar adda pay Buda ngam isudat ta ammumon adda Buda no kunada apanda makipangan adda kaan na. Kanya mo tinakalalagip kada kayo nga iti pasamag iti kasarwon no Buda. Iji ayan mi aga kwa ti tattao oreham mo inawis adda nya nakaalalas ti image ija tao di ayan mi nga na nagpakasar ka kapilyam laeng dayjay awisem. Ayat na nga saon ang nga alalyakad jay kala nga nasayaat nga tao. Kanya mino dagbutan no kunadan imbag tatan ata medyo adu magamin dayta agtrabaho kada busy no dadduman da kami idi ken ita so ita interior talaga nga kwa agabsent da awan no daga ita daddu mga na karkaro ti kay kultura da nga kakabsat ka kwa talaga nga awan agtrabaho nagaagya mapanda amin makibuda. Kaya iji ayan mi adu dagiti pagchichismisan da mong chismoso magket ti tattao di kan lamulakan nyayo. No kumano kunada di ka dagitay mangiman manihar iti salunan kunatayo nya pagdawas tokaran nya. Hang kayo pa nga agpakpakan no hampay si mangpad ginobyo kin nobya. Taapay ano nangandan wus awanan ti parwad da. Kalakas di kumanya. Iso ano daduma kunada urayin nyo ta nya naganan sumala dagitay taga kata ko man sumala ti taga Paratong yay sadanto mapan agparwad nya sadanto mangan diayan mi met sumala ti taga Ubbog no kunada awan agkot-kote mangan ti taga Ubbog nabaliktad ta alad dinaropdan. Kadakas jeti senaryo na no Buda kunatayo open kanya tayo kada ito'y agpakasar ka iso ti kuana ngam amuyo ti siyak the revelation ko tatta iti daytoy nga kalakay kon jakpay napadasan tinagabay ni ading ko ti alalaon da tanapudpudaw ken nagupgwapo siyak ti obramay para sungsungrod nga agpuypuyot ti parbangon no daytay agparti kayaw daytay mamasget ti agmukmukat kadya nga dagitay kananyo kasdya makitak to ni ading ko wa nagporma na kadyel nga diya ka mo nalalaan da diya imbado da oribitin mo diya pantalon nangam at least napada jak pulos napadasan tinagabay napadasak ko mamuti si manggol nga agmarcha kayo nga agpasango ko mamo nga daytay awan apulos adda kam iya nga paraw awit ti baboy nga nagangot kada dagitay ko so nga kada dagbuda di ayan may kaamumin ti rolmay da kam ti apan para ala di ubong so kano buda kun ada ka awan la namnama mo nga mailista ginagan mo nga anya dagitayan daytay anya kun ana ko mamo daytay veil kung kunana rufo aba ay pulaos awan awan magayat katakanyak nga agabayak nya mo pa yan hindi ti buda ti senaryo na ngam da tayo adda na dumadum mga klase ti kasar kanya tayo nya kasar anya dagijay adda ti traditional marriage tulagan ti lakay ken baket nang runad ta medyo kwa adda pay laeng dayjay mabalindan ti agkabalay in the eyes of the people mabalindan ti agdin na nga kaslagasawa nya adda mo daytay civil iti civil ni mayor no ni abogado ni judge mapangkayo di jay, civil di jay. In the eyes of the people, public, civilly, legal di jay panag. Din na yun. Iti sabali mga religion na dumaduma mga kuda jay. Datayo mat iso di jay ko natayo sakramento, ti kasar niya. Dahil jay nga in the eyes of the people, in the eyes of God, agkalay sa kayo. Isugar nga dagiti nagsibil no mabalbalin. Kinhaan ang mabalbalin dapat agkasar da laeng iti simbaan tapalubusan ti tao palubusan ni Apo Dios kasakramento kanya tayo kasjeti kapateg na katanok na iti wi kasar kanya tayo ti Buda ngam na speaking dati Buda dati ibagbaga na ditoy ti topic na dito yun kadijayon di okasyon di mat agpabuda okasyon dito yan nagawis kadagitay na awis awan na yat ay ito'y laday jay awanin ag bitin at handana awan na pan
Hindi ko na ingkay awisin ida ingkay palagipan nga nakasagana aminan awan lata napan ingkay agawis kadagiti parparaanganen ta sayang daytoy handan awanen napanda dijay ibagbagan na ditoy dijay okasyonen kenapanda adda napan addamot hanga nakabado siyempre napan na binigla nga inawis ida adda hanga nakasukat anya aramidam kunan rimpungan nyo kunan napailaeng ngam no kitaan tayo ti kayat na nga ibaga ni Apo Jesus ditoy kasla ko ti pagarian ti Dios kasla may sa asara budaan ragragsak buda kaya nga saon ragragsak haan nga minatayan di mat kaya nga saon kaan salsala ragragsak kasla ko masalo-salo ana pintas kati bagbaga na ti target na ti audience namanen pangulwan a papadi kan dagiti panglakayon a Hudyo kanja ti kunana inawis na awan napan kala ibagbaga na ti pagarian ti Dios datay amin na awayaban tayo nga makibuda makipagragsak ken kuana datay amin na naawis tayo nga umay makilanglang kasla tatakuma nasantuan nga aldaw umay makilanglang anyang mo ti rason da kano na panti business na ada gitay pakarikutan iti biag anya dagitay kunanan anya dagitay pakarikutan da nga napananda napandati talon da napandati business na hindi ko napan na inayabanan amin ida kanya ti ibagbaga na dito kakabsat the invitation nga da tayo or urayan na tayo kayat ni Apo Dios makilangan tayo kanya na asiraragsak makilangan tayo ken kuana nga napnuan ayat ken ragsak kumaawis tay amin maayaban tay amin ngam anya ti rason na apay hangka makapanday nga ron busy ak panagbibilag namin ti irek nya busy ak adda gamin business ko ano busy ak imbag ka dagitoy ata busy dahan da masango makidaya iya ayan mi ka dapay may nga barangay nga nangikabil ti paglentegandan nga no adda okasyon adda ag birthday ag kasar tahaang ka nga naawis ka mapangka mamulta ka 5 gasaut siguro mabiti ka na yun nga mabitin di handa dagajay aghanda kasi kanya da mamultat 5 gasaut anja kamo ano nakalista dagajay naawis no mapangka ka no anja mo ni tultuloy da pala no pagaangawan da dayjay anja mo no kas ano ka sigurado na nga adda kano kasi gapot addan amon amuyo metten ano daytay adda nagungikan kadadtadan kumamon no umay da tumulong nga agparte ngam sada mon la umay no pulutan na hindi mat agpalipaliiw da entong panaginawan awandan slamo ladtoy dayjay sa salo-salo iaw-awisan na tayo kunana dayjay nga mapan makikadwa kanya nakalako matel daw ti Domingo mil amuyo dito ka isungarod nga di kanta tayo ka padaya padaya nya agpadaya isungarod nga dito nasantuan apadaya nasantuan apadaya aw-awisin na tayo nga umay makidaya kawun pay anya ti umay tayo nasantuan apadaya the best food pay ata ni Apo Hesus saan da kayo nakapilpili kayo no pang kay makidaya ay madidayta na manteka na may mayat mo titiknek ti daduma po bantuunan na awang pa'y makitam nga innapoy na nakasagana gaya man ibagnan kanya ti the best food ang dakay kuma agpadaya kayo anya ti kapapintasan nga handam makisalo kada ito'y nasanton apadaya katanukan apadaya awisen na ka you have the best food ni Apo Jesus kapapatgan nga makan taraon nga rod ti kararwahan lang nga taraon ti bagi kaawisen na ka anya ti rason mo nga mapan nagsulit anya ti rason mo nga han nga mapan makidaya ken kuana anya dagitay alibay mo tapno hangkalaeng nga mapan di mo dakay nga daduma nga naruwam nga umay makimismisa ka halos si iseng ka no daytay oras ti misan di mat nakaturog kayon di mat ada dajari nam nga ni oras ti misa kon alo si isen ka di mo kasya adda mo dagiti daduma nga no oras ti misan ka datan agtrabaho ni taningan nagsulit agdigos ka pay sa kanto mapan lahan da makita di valyo di na santon ayo karis dayta ti padaya
May ikadwa, anya pa iti puntos ng imbaga na adda na pan nakidaya nga hamang nga iso ti kawis na. Bado. Speaking of bado, isugarod nga na umay ka, no kayam ti agdress nga mapan makibuda, tano makisala ka jay ka, dong dong wen kanto, abalayan, abalay. Nagmayat ta salan, nagmayat ta badom, intiram amin nga parapernalias mo aritos, kada kiday, kada amin ka, no umay ka makidaya, usaram jay the best. When external mo laki, di aday toy. Nga mahangat nga na may mayat mo no makita. Haamat angat ti mga min the best kanya yung gaday tay. Bakit kita ti bukot na nagatid do nga agpaiso di pantalon na nga meriyang maaging ganad toy ayan ti sipang naan niya kaslakan to lamang lukloko. Kaya di the best pada ay external di jay. Ngam anya ti ibagbaga na nga napinpintas akawis di jay kaunggam. Ure ka nagbado ka tinasayaat. Uri ka kabarbaro tabadong, uri ka intiram ta kadakkelan nga bagmo. No di kadalos di pusom nga imay nakidayakin ni Apo Isus ka haamot nga puro. Di jay iyo umay muking kuana ka, anya napilpilit ka laeng. Ta indraybam ni bakit mo, tamaungtang ka mo nang kaumay. Imay ka kadi tapno laeng mat kuan. Anya kadi di umay mo pakidaya. Umay ka kadi makipagragsak king kuana makidanggay wenno sakala umay ta dadaw-dawatem. Dumaw-dawat ka milagro ta ikaten nata sakit mon nga bidihang kag sakit ka mo mga minam-am mo. Anya kadi ing kawis mo nga umay. Umay agdaydayaw agyaman manen gapota kalangan mo isuna awatem isuna tinasanton ako munyo nagmayat ko maarelasyon nya. Di man nagmayat no detay agdadanggay tayo ala sumala amin nga mayat nagragsak. Ragragsak nga ron, naragsak ko maday ito. Invitation ko siraragsak ka amapan. Dahil ibagbaga na tinaununad nga kaipapanan. Iso nga dagitoy met, panglakayon a pangulwan a papadikin panglakayon a Hudyo. Iso ti target ni Apo Isus kadakwada. Apaya, kanayon nga ron di ibagbaga na, mga baruanan kayo iti puso. Ibagada garo dagito nga nalalaing da, nalilintag da, nasa santo da. Mga baruanan kayo iti puso. Anya di jay, ikawisyo, ti kinamanang nga asi, ikawisyo, ti kinamanagayat, ikawisyo, ti kay napudno nga panagserbi, ti magaming kayat da ka, iso dalaang ti madaydayaw, iso dalaang ti natura, iso dalaang ti di gamin, di kawisdahan nga umiso. Iso nga iso ti imbaga ni Apo Isos. Nga latata, adda kantoy, agdaydayaw, pudpudno ka di kawis. Naimpapuswan ka di nga kawis. Siraragsak ka di pusom in-enjoyom ka di makilanglangan ka adda ka di sense of fulfillment uno dete kasla ko maliberate ka di nam nga umay ka makimisa umay ka makidayaking kuana napnek ka kadi nga imay adda ka di jay kaslaha mo mailadawan nga lag-an tiri na kadaragsak tinakem no imay ka nakidayaking kuana di ati pudpudno kanukinnan mo ni Apo Isus ti the best nga taraunen karaon ti bagin kararuan nukinnan mo ni Apo Isus na kakumpleto kan nukinnan mo na kadayjayan dagtan mangteden ti namnama ginawa ayat kapya ti kaunggan talna ti kaunggan ragsak nga hamo nga mailadawan dayjay ti kawus ti may nakidayakin kuana alay kararagan tayo nagado ti mabalin tayong ikararagan tatanasanton a misa kiti aggugubat, kiti marigrigatan, nagado biktima. At dato'y pa mabalin tayo nga i-venerate pa ni ladawan ni Apo Santa Maria de Guadalupe, di na ideket, ijay original nga ladawanan. Dawatin nyo. Nanya dagi jay, maagasan ti sakit, maksayan ti problema, maikkan ti tured, sa linungan na tayo, ag-venerate kay kengkuana, agpatulong kayo kengkuana, na ideket iyo original nga bado ni Juan Diego nga adaging gatatahan pay nga nagkupas hampay nga nadadaon isuna nang iprinta nga datayo hang nga tao ti nang iprinta iso data na ideketen dayta kasla second class relic kumanti dating na daytan hantay mabaling nga mangalad diyan hantay mga mabaling nga kumartib ija original tanda maipalubos sa pagbibingayan tay kumahaan iso data dagi diyan nagado ti dawaten tayo no adda pay la ir-irot na di kaunggan, ir-irot ti relasyon,
At dapat larik-rikot na kumadya ka sa saad. Pwede dawatan tayo kinapo Santa Maria. Tapno agahawid tayo nga napnap no, nabnabsog, nakontento, napnapnag, iti dahi pinasanto na padaya. Paduyak-yak tayo iti pamati, mamati ak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anam marsua iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti Yan iti maymay sa nga po ni Yesu Kristo. Bubugtong nga anak ti Diyos. Nagtao di ti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos ang nagtao di ti Diyos. Silaw ang nagtao di ti silaw. Napaypay so a Diyos ang nagtao di ti napaypay so a Diyos. Niyanak sana na parswa. Diyos sa kasmitlaeng iti ama. Ket gapu ken kuana na arami dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao. Ken gapu ti panakaisalakan tayo. Inmulog ang naggapot sa dilangit. Ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Berhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo. Ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtao iti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken ti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat, umararaw tayo iti Diyos, tapatgan na dagiti dawat tayo, addaan tayo kumatiragsak, makilanglang ken kuana. Sapay kuma, tatipan nakilanglang tayo, mariina tayo, nga addaan ti kapya, tal na, iti kaunggan ti tunggal maysa, iti tunggal panggep ko na tayo, Apo tulungan na kami asumrek iti pagariam. Apo tulungan na kami asumrek iti pagariam. Kararagan tayo, dagiti amin na pangulo ti simbaan, takanayon nga ikan ti Diyos ida, ti kired ken anus, iti panangiturungda kanita tao iti pagarian. Kumararag tayo iti Apo. Apo tulungan na kami asumrek iti pagariam. Ikararagan tayo met, dagiti opisyal ti gobyerno tayo, nang runa ditoy nga ili. Kat Espiritu Santo ti mangsilaw, ken mangiturong ti panunot, ken aramid da, tapni pangruna da nga igakat pagimbagan ti kaaduan. Kumararag tayo iti Apo. Apo tulungan na kami asumrek iti pagariam. Ikararagan tayo dagiti mangtaripato kada iti masakit, tati Dios ang manangaasi, dagbalin a katulungan da iti daytoy napnuan ayat a panagserbi, ngidaydayaw ti ebanghelyo. Kumararag tayo iti Apo. Apo tulungan na kami asumrek iti pagariam. Ikararagan tayo dagiti mangalap, mannalon ken amin na trabahador, tapno patibkeren da ti pamati da iti Dios, ket sibubuslon a maapit da ti bunga dagiti pagbannuganda. Kumararag tayo iti Apo. Apo tulungan na kami asumrek iti pagariam. Ikararagan tayo met dagiti amin nga adda ken awan ditoy agimong. Tapno masursuro tayo nga adalen ken ibiyag dagiti galad kas iti kinamanangaasi, kinamanagtulong, kinamanagpakumbaba. Tapno mairanod tayo apada-pada iti pagarian sa dilangit. Kumararag tayo iti Apo. Apo tulungan na kami asumrek iti pagariam. Ikararagan tayo met dagiti minatay tayo, nang runa dagiti awanen makalagip kadakwada, taalaen idan ti Dios iti sidong na. Kumararag tayo iti Apo. Apo tulungan na kami asumrek iti pagariam. Agulimat tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangget. Dagiti panggep ti pamilya tayo.
Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, tulungan na kami asumbrag iti pagariam. Apo, dagito iti araraw, dagiti anak mo, dawaten mi tapat gamida, ket iturong na kami ang mga ramid kadagiti amin nga ammumi, ang makalukat iti ruangan ti pagariam, dawaten mi dagitoy, itinagan ni Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Bendicionam o Apo, daytoy daton mi. Idinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Di Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kadapu, araraw mi ken ka. Di Santa Misa, idaton mi ken ka. Denggem kadapu, araraw mi ken ka. Kumararag tayo, kakabsatap no datayo, ken dagiti adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kaya po, at inakumadag ito daton kadagiti imam, Ket may paaya pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kadapo dagiti karkararag mi, ken nangruna unay dagitoy daton mi. Tapno daytoy Santa Misa aramrambakan mi, arambakan mi asipapasnek, ipan na kami iti gloria ti langit, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasako mamet, Itag-ayo dagita puspuso yo. nadadana sa tatag ay tiap, Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. may karigat rumbay. Pudno na may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na, pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na. Impaay na ti dalan ti agnanayon na pannakaisalakan, babaen ti panagungar na, ket inlokat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli kan ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, kat konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, ti langit ken dagan apnoda, iti pakaidaydayawang, Hosana iti kangatwan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo,
noonay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubuayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto, kadag ito'y adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida, kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kining ka panagungar, ina kamin salakan sikanan ubod ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, dawaten mi ken ka tada kami ang makiranod iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam tayat na na Diyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat may apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadua kam tukad met kadakwada nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon, nga awan ti hinggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol lagi tinakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga manugot ti sulisog. Salakan na kam kay titidak. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukom tituray ti panakabaling ken dayaw ti agnanayon na dinto. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesia. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo.
Kasa kumamet. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Kordero ti Diyos, sa maikat kariti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kariti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kariti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Esos ti kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari ngomay kakanyak iti may salaeng nga sao mapaimbagton teka. Pagikendara ni Kristo asalakan, ingkam awaten, asang kagimungan, sapay kuma daidi dayduya panangan ingkam magunod kapyat sang alubungan ni Kristo Jesus, anak mo anasudi, indaton daraken bagi isu ngaruh tingkang awaten biksa ayat pentalingen pagikendara ni Kristo asalakan, ingkam awaten, asang kagimungan. Kumararag tayo. Apo tartaraunan na kami itinasantuan abagi kandara ti anak mo. Ipaay mo ka dita iranod na kami itinadyosan abiyag na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka. Ititimpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Alpasan tinasantuan a misa mabalintay ito nga aglinya. Pan agvenerate iti dati ladawan ni Apo Santa Maria, alwadan tayo Apo ta din tumatin nagkasarming dayta pan nakaprem na. Ti Apo adda kumakada kayo.
Gusto ko Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Buhi nami ama ng aasi, sibot ka at datin nami. Tenggem dang ito'y kararagmi, ibabaet na kamkadi. Buhi nami nga instrumento, buhi na ti manupod nga apo. Awaten dang ito'y asagot, simbaan mi anano. Samsamo nga nagpay dumaabanglo, babaen ti grasyam, nagrusing nagtubo. Rosas asinyal ti ayat mo, isot pinitpit ni Juan Diego. Latawang manay malitidilma, o naindaklan nga ina. Sikat ilatawan ti parokya, agyaman kami ken ka. Latawang manay malitidilma, o naindaklan nga ina.